sizleri Sapanca'da yepyeni nefis bir otele getirdi. Sapanca'da yer alan tesis, size özel izole bahçesi, soğuk günlerde ısıtmalı havuzu, jacuzzi ve şömine ile öne çıkıyor. Geniş bahçe içerisinde barbekü, havuz, salıncak ve konforlu oturma grubu, üçgen bungalov içerisinde geniş yaşam alanı, şömine, mutfak, alt katta çift kişilik yatak odası, üst katta üçgen yapı altında yatak odası ve jacuzzi keyfi sizleri bekliyor. TÜRSAP A grubu belgeye sahip yukarıdanbak.com ile 0850 242 4040 arayarak güvenle rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Şimdiden herkese bol keyifli tatiller dilerim.